Sesim çıkmayabilir. Hastayım. Ay çıkmıyor. Hastayım çünkü ondan. Son biz basketbolda kalmıştık. Basketbol turnuvasını kaybettik arkadaşlar. Orasını çekmedik ama kaybettik. Şimdi arkadaşlar eski videomuzu izlemeyenler izlesin, hemen çok iyi. Küçük hikayemizi anlatalım size. Benim kızımın köpeği öldü. Eski köpeği vardı, öldü maalesef. Evet arkadaşlar. Kaybetti. Tık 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 tık. Of, canım köpeğim benim, kapı çaldı. Neyse açmaya gideyim. Tık tık tık. Ben geldim. Hoş geldin. Elimdekileri görmüyor musun? Köpek mi aldın? Hem de en güzelinden. Nasıl yani? En güzelinden. Arkadaşlar sesim çıkmayabilir, hastayım. Geçmiş olsun demeyi unutmayın. Neyse. Ne köpeği ya? Arkamda şey var, bir tane hediye paketi onun içinde. Bir dakika dur onu ben sana vereceğim. Getireyim. Sen git salona, ışığı aç, bekle. Salonu gördün mü? Arkadaşlar ben salonda bekleyeceğim. Acaba ne köpeği almış? Oğlum bunları nereye koydu bu? Enayi. Neyse şu kulak çöpünü koyayım. Sen salona enayi. Evet. Şunları şuraya koyayım. Güzelce. Bir sürü şey aldım, köpek eşya. Arkadaşlar siz görmediğiniz köpeği. Ay hediyeler dedi. Neyse şunu şöyle bırakayım. Adını Pompirik'e koydum. Siz görmediniz daha. Eski köpeği buydu arkadaşlar, bakın. Şu resimdeki köpek maalesef araba çarptı. Öldü. Öf ya. Uf, ne oldu? Benim köpeğim vardı, öldü. Biliyorum. O yüzden sana bir şey anlamadım. Ne yapayım ya? Açayım mı? Aç. Açamıyorum. Açtım. Oha. Oha, benim ölen köpeğim değil mi? Bu çok tatlı. Ölen köpeğinin azıcık az bir şeye benzer. Ay yerim ben bunu. Pompik. Adı Pompirik ya. Pompik, tamam, ben ona Pompik diyeceğim. Sen ona Pompik dersin. Hadi yine evine kavuştum Pompik. Pompik'e de geç bakalım. Biraz yoruldu. Evet. Bak ben o yüzden buna bir sürü oyuncak aldım böyle. Oynarsın artık. Tamam, ama yemek yemesi lazım. Evet doğru diyorsun, zaten yoldan geldi. Hadi gel biz de yemek yiyelim. Bir şey diyeceğim, markette şöyle bir kabın içinde şey vardı. Açık mı? Almamışsın demek ki, bitmiş yemeği. Neyse sen oyna, ben oynamayacağım. Yoruldum be. Dur çok acıktım, yemek yiyeyim. Bunu niye açtım be? Bunlar güzel. Okey. Üf, yarın da bir alışverişe gidelim ya, dolduralım. Üf, çok acıymışlar bu. Ya neyin acı, çok tatlı onlar. Nar değil ki. Nar yok ki. Nar yok zaten. Ya kafana dökme. Neyse ya. Neyse hadi sen uzan artık. Biz de zaten ben de yemek yiyeceğim yani. Sen uyu artık, zaten sen de daha yeni geldin. Çöpleri atar mısın? Çöp yok ki. Al çöpü at. Ya arkadaş ne çöpmüş ama ya. Üf, çöp atmak yerine buraya at. Ya sen niye yalı boyatıyorsun? Git hemen bu yalı boya yıka. Bana ne?
Bak Yalavoy zaten her gün ben yıkıyorum. Bir de üzerine seni çekemeyeceğim. Ben sana gittim pompirik yağı aldım. İşte bir pompirik yağı aldım diye hava atıyorsun. Ben canım benim, onu ben de alırım. Ona çok para verdim. Hadi git şimdi. Sen bir de kovuyorsun ha. Tamam öyle olsun. Öyle zaten. Hadi yallah. Görürsün sen. Sen yarın odama gelirsin. Ben seni ne yapacağım? Sonunda kapatacağım. Zaten yemek yemedim. Yemeğim gitti. Bitti bütün yemekler. Bir tane noodle yapayım. Bir dakika gelme. Yarın da markete götüreceğim. Görürsün. Seni illa markete götüreceğim. Pişsin. Tamam ya. Oldu. Neyse. Çok acıyor. Biraz öksürüyorum da arkadaşlar. Özür dilerim. Moralim bozuldu. Neyse ben de şimdi uyuyayım. Çok uykum geldi. Direkten şuraya yatacağım. Sabah olur, var olur. Oh, sabah olmuş. Neyse üstümü giyeyim. Ben sabahtan beri böyle üstü kaldım ya. Tamam, bunu giyeyim yeter. Ya da bunu mu giysem ya? Evet, bu daha güzel. Tamam. Çantalarımı alayım. Çantamın da içinde bir şeyler var arkadaşlar. Temizliklerim. Neyse makyaj yapayım ben şimdi. Bir sürü eşya var valla. Evet. Öf, bu ışıklar niye açık? Elektrik faturasını ben ödüyorum ya. Allah Allah. Bu suyu açık bırakma. Ya dişlerimi fırçalıyorum ben. Pis elbiselerin varsa ver. Ne yapacaksın ya? Atacağım. Öyle atınca. Ay ben niye dolaba koydum? Benim bir tane elbisem vardı. Bunu da sepet atayım. Biraz kediler de leş gibi kokuyor ama yine de olsun. Şöyle atayım. Hadi sen atsana. Ya bekle ya. Daha şeyi de yapacağım. Bekle, ben de atacağım. Bekle, ben seni geri getireyim. Enayi. Dedi ki bana. Şimdi görür o bütün elbiselerin çamaşır makinesine atacağım. Ya sen okul üstümü niye atıyorsun? Olsun, yıkansın zaten bugün okul. Ya okula gideceğim. Tatil bugün. Sen ne giymişsin? Ben giymedim. Aynen. Giymiş miyim? Ay çalıştırdım artık. Neyse boşver. Sen de başka bir okul hepsini giyersin. Ya seni ben var ya. Enayi. Nasıl da kandırdım ama. Sen görürsün şimdi. Görürsün sen. Dur bekle, geliyorum. Bekle, benim sopam neredeydi? Ben şimdi seni döveceğim. Bekle, görürsün, bekle. Bekle. Sen bekle. Dur, sen dur. Evet, ne olur ne olmaz diye bilsin. Belki yaramazlık durar diye biliriz. Topa getiririm arkadaşlar. Benim sırrımı tepeme çıkartmayacaktı. Ben onu uyardım ama. Değil mi arkadaşlar? Uyardım ben onu. Gel buraya gel. Enayi. Ben sana enayi göstereceğim. Gel sen, gel buraya gel. Help me. Gel buraya. Adam dövüyorlar. Gel, bana yine okul elbisesi alacaksın. Eğer almazsan seni bu sopayla döverim. Çabuk al. Gel sen bana yine okul elbisesi aldın mı? Üf, tamam aldım ya. Ver onu bana. Ve çok güzel. Tamam. İyi. Aferin, bir şey yaradın. Adam dövdüler. Aynen, adam dövdük. Adam da benim elbisemi çamaşır makinesine attı.
Evet arkadaşlar, bu sopamı hiç çöpe atmayacağım. Sanki boyum kısaldı ya. Bu arada arkadaşlar, boyum kısalmış diyorsanız kanalımıza abone olup ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Onun yerine ben söylüyorum. Neyse, şunu da onun kafasına gidip atıp geleyim. Şimdi görür o. Canım benim, beyzbol kafası hala benim elimde. Merak etme, onu koymayacağım. Dur şimdi. Lan sen... Acımadı ki ben erkek adamım lan. Aynen. Şimdi ben sana ya bir git. Enayi neyse, bir lavaboya gireyim. Bu ne ya? Bunlar ne işe yarıyor acaba? Ay, benim makyaj eşyalarımı unuttum. Hey, bu benim makyaj eşyalarımı ötecek şimdi. Ne yapıyor lan bu? Ya makyaj eşyalarımı ver. Bak, vermezsen beyzbol kafasını kafana geçirirsin. Bak, tuvaletteyken yanıma geliyor pantolonumu. Arkadaşlar, pantolonumu indirdi yanlışlıkla. Lan ne yapıyorsun? Lan sen ne yapıyorsun? Al sana hadi. Yürü git şimdi. Arkadaşlar, bu harbi değil, kendisi indirdi. Arkadaşlar, kendisi indirdi. Değil mi? Dur şimdi gör. Bütün eşyaların hepsini atacağım. Bu ne lan? Ben yanlışlıkla alırken fazladan mı bir şey verdim ha? Bu ne? Şimdi ben çok büyük bir oyun oynayacağım. Hangisi bu mu? Ne yapacaksın? Bir tane seç. Tamam. Bu. Al. Yani bu mu? Bu mu? Ya seçtim ya az önceki. Bu mu? Evet o. Ay bu. Ya versene. Bana ne? Ben şeytanım. Ya bu ne lan? Yoga. Yoga derken? Lan bu ne? Hiçbir şey anlaşılmıyor. Bunu birleştirdiğinde bir yere varıyorsun ve bu yerde çok büyük bir para ödülü oluyor. Aynen öyledir. Gerçekten öyle mi la? Evet. Neyse tamam, ben bunu saklıyorum. Tamam o zaman, ben bunu saklıyorum. Arkadaşlar, para ödülü diyor. Para ödülü alayım da buradan gideyim. Ben bunu ne yapacağım biliyorum. Para ödülü alacağım. Enayi nasıl kandırdım ama arkadaşlar, bu gizli bir yerden söyleyemem adresi, yoksa gelirsiniz. Şaka yaptım, şaka. Neyse, ben yine şeytan yüzlü olayım da. Şimdi benim şu iş çantama bakayım. Şöyle paralarımı sayayım be. 2, 4. Nerede lan benim telefonum? Lan telefonum yok. Burada bir yerdedir. Aha, gördüm burada. Şimdi az önce beni birisi aradı. Alo, efendim abi. Oğlum, siz kirayı ödemediniz. Abi. Sen de tam ben paralarımı sayarken. Oğlum, birazdan geleceğim. Kirayı ödeyin. Bu nasıl bir hoca? Gitti güzelim, paracık. Gitti güzelim, gitti. Gül gibi paralar gitti, tık tık tık. Ay, benim de yüzüm böyle kaldı ya. Neyse, ne oldu? Para ver. Ne yapacaksın parayı? Ya kira çıktı. Lan benim param yok ki. Çalışsaydım bana ne? Belki harcayacağım. Para bulurum inşallah. Lan bir çekil ya. Param yok. Bu kadar makyaj malzemesi alırsan tabii olmaz.
Ya param yok, ne yapayım? Ne yapacağım ben şimdi? Şeylerine falan bak. Burada da Oha. Sen bunlarla yetinmiyorsun, bir de bunlardan mı aldın? Hayır canım benim, onları bana okulda bedavaya verdiler. Vay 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 vay. Neyse, burnumu sileyim bari. Lan ne yapıyorsun? La böyle burnum mu olur? Benim burnum böyle. Ya param Hadi. yok işte ya. Beni adama rezil mi edeceksin? Tamam. Bekle. Çantamda karıştıracağım da benim çantam nerede? Ne bileyim ben. Benim çantam nerede? Yukarıda. Hadi. Sen yedek anahtarı buraya. Bu benim anahtarım değil mi? Valla ben de bilmiyorum. Parayı çıkartmam lazım şimdi. Bir saat parayı harcıyorum. Al şu parayı ya. Bir daha da cebimden para koyacağım. Benim anahtarımı da oraya koy. Tamam. Al parayı. Ver. Tamam eyvallah, hadi ben gidiyorum. Tamam şunu çöpe at. Atmayacağım. Ben atsana. Attım. Aynen attın, hediye kutusuna attım. Seni kandırdım. Şaka. Bu paralar benim olsa var ya, dünyalar olurdu. Bak benim burada da para var. Çok para. Çok. Neyse, kira günü 2 gün kaldı. 2 gün sonra kirayı vereceğim. Arkadaşlar biraz hastayım, ondan öksürüyorum, özür dilerim. Anahtarımı da şöyle duygularım dermeden, neyse kendime gidip bir kahve yapayım. Ya benim yüzüm niye böyle kaldı ya, neyse. Hav. Kahve. Ben kahve almış mıydım? Sütümüz var. Kahvemiz vardı sanki. Tamam, buradaymış kahve. Şimdi bir tane bardağı alıyorum. Ve bunun yerini değiştiriyorum. İçine bir tane süt koyuyorum. Kahveyi de koyuyorum. Üstüne de sıcak su. Oh, mis gibi kahve oldu. Mis gibi. Şöyle koyayım da tezgahım. Balkona şöyle oturayım. Çok iyi. Neyse ben de balkonda keyifli çayımı içeceğim. Ya yine her zamanki gibi çay yapmış, yerine de koymamış. Neyse ben de kendi bardağımı alayım. Önce su koyayım içine. Süt koyayım yani. Sonra da kahve koyayım. Bitti. Yaptım, mis gibi. Kahve. Bunu koymayı unuttum. Benim kafam ya. Neyse koyayım. Tamam. Hanım. Ben buralarda sizi görüyor muydum? Aslında ben seni görmüyordum. Ben kendimi görüyorum. Ay şimdi senin şakalarına başlayacağım. Hadi okula gidelim artık yani. Bak şimdi ben sana bir sihir yapacağım. Nokta ne stil yapacaksın? Arkadaşlar bu arada biz isimlerimizi koymadık, yine unuttuk. Evet, neyse. Neyse tamam, sana Şimdi ben bak ben bunu yiyebilir miyim? Yiyemez. Lan nasıl yedin onu? Bunu da yiyeyim mi? Ye. Oha, Sen de ye. Ben de bunu yiyeyim. Bu yemiyor. Aha, sadece ben yapabilirim. Çünkü ben sihirlerin kralıyım. Al onu ye. Bunu da ye. Yerim ben. Ye. Arkasını döner. Oğlum ben ne yapacağım? Kıza da rezil oldum. Benim çişim geldi. Ben tuvalete gidiyorum. Şunu şöyle. Ay, biraz öksürdüm ama. Şöyle 1-2 saat şöyle yapayım da ses çıksın. Ay bu ne yapıyor ya? Neyse ben de çıkayım, çantamı alayım artık, zaman kalmadı. Ay Ponti'ye yemek vermedim ya.
Ay aşko ben sana yemek vermedim. Şşt, bu enayi de hep pompaya bakıyor. Neyse kulağımı temiz. Lan bu ne? Kulağımı temizleyeyim. Oh yarasın bana. Hmm. Ben bugün okula gitmeyeceğim. Hastalandım. Aa bak bunu yiyebiliyormuşum. Çok acıktım. Bu ne? Güzelmiş. Kreli kart. Kedi maması. Ama kedi mamalarını niye yiyorsun? Yeme. Bakayım. Kötüymüş bu da. Attım. Şimdi hemen kredi kartımı da şöyle cüzdanıma koyayım. Zaten çantam hazır. Ben hazırım. Ben de hemen bu poğaçayı yatağına koyayım. Ya da burada yemeğini yesin o. İstediği gibi zaten yemek almayı öğrettim ona. Arkadaşlar ben gerçekten çok iyi bir... Arkadaşlar bir de benim küçük ablaşım şu hediye paketinin altından bir şey buldu. Evet ben bir şey buldum arkadaşlar. Makyaj çok seviyorum. Bakın makyaj şeyler buldum. Ay. Bunu takınca osuruyorsunuz. Diğerlerine de bakacağım. Hanımefendi hazır olun. Hadi gidiyoruz. Öf bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu komşudan yakından ayrılacağım. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Ya bu nasıl bir komşu ya? Rahatsız ediyor resmen beni. Neyse sinirlenmiyorum. Badem yağım alıyorum. Saçımı da tarayayım. Tamam. Gideyim okula. Bugün makyaj yapamadım ama. Gel Enayi. çabuk. Dur bekle, hoca alır şunu. Para verdim o kadar. Kaç TL verdin? 500. Oha ben onunla gidelim kendime 100 maskesi alırım. Yürü git ya. Diğer bölümde görüşürüz ve bay bay.